Wuese nen Ter, gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Nyian ka adua u Icighan Iyol man awambe a Tor wase Yesu Kristu. Nyian anmgbian wase u nan se mkaanem ma dedoo yô, ka Reverend Father Saka. Nahan se huan nen ving u ungwan a na. Anmgbianev ken Kristu, doo u se wuese Aôndo kpishi, er ken inyom i coronavirus i taver iyol ne nahan kpaa, Aôndo a ne se ian u eren zegeniniongo i iyol man awambe a Yesu Kristu nahan. Eklesia u tsan u Katoliko tese ken ityesen na er, usakramentu ka akav a nan grasia a Yesu iyol na iyange i hii, man gema na sha ikev i eklesia sha ci u nan se uma u Aôndo yô. U zua a tesen igen ken katekism wase u Katoliko u vesen la, nomba 1161. Er usakramentu ve lu a eren a Kristu man a church yô, ka akav man igbenda i tesen jighjigh wase u nan man shi taver jighjigh wase kpaa. Ka ken igbenda ne kpaa a se na Aôndo icivir, man se zua a mtser u uma asev kpaa ye. Kape atindi ase a yilan er canon law la, nomba 842 a ôr se je la. Ken usakramentu mban cii, sakramentu u hemban lun u icivir cii yô, ka icighan iyol man awambe a Yesu Kristu. Sha ci u ken sakramentu ngun, Yesu iyol na ka a lu ker, ka a na se iyol na, man shi se ngohol un kpôr kpôr. Shi sakramentu ne ka a taver eklesia, shi a za hemen u nan un mvese. U zua kwagh ne ken canon law nomba u sha 857. Nyian u se lu eren zegeniniongo i iyol man awambe a Yesu ne, akaaôron a se ungwa hen nyian cii nga lamen a vese sha ikyav i tesen sha kwagh u iyol i Yesu Kristu. Ken kwaghôron u hiihii la i kaa a vese er, Aôndo yange koso ior nav sha mana. Mana, kwaghyan u sha ne tese ikyav sha iyol i Yesu Kristu. Di er mbayan ve ya mana ne, ve zua uma, nahan kape nyian kpaa, hanma or nan ye iyol shi nan mer awambe a Yesu Kristu yô, nana lu uma ken iyol i nan je la. Yesu iyol na kaa a vese ken Loho u Dedoo u se ungwa hen nyian ne er, un ngu kwaghyan u esen sha yô, hanma or nan ye kwaghyan ne yô, nana lu uma gbem. Anmgbianev, hanma inyom i ka se eren zegeniniongo nyi yô, eklesia ka a umbur se er kwagh u se eren ne ka zegekwagh, iyol i Kristu man awambe a na ka kwagh u tsian. Nahan doo se ver ishima sha kwagh ne, sha zegeivande i Aôndo a ne se ken icighan iyol man awambe a Yesu Kristu ne. Doo u se tôô shighe kpuaa se umbur iyange i hii ve, eklesia hii iniongo nyin i eren yô. I kaa a vese fada ugen er, ya yilan er ka Fada Peter. Fada ne lu ken tar u Germany. Nahan ian lu fada nahan kpaa, ve nenge un er jighjigh u nan ngu panden u hemban ica ken iyol i Kristu. Ye lu a taver un u nan jighjigh er bredi una fatyô u hingir iyol i Kristu, man wain una fatyô u hingir awambe a Yesu Kristu. Nahan ken inyom i 1953, iyange fada mough u yemen er una yem ken Rom, una yem kwagh u i yilan er pilgrimage la, una da er msen Aôndo una lumun yô, a ser un jighjigh u nan. I ker fada ne ya lu fada u dedoo, ya lu fada u eren kwaghaôndo tsembelee shi na jighjigh kpaa, kpa iyange lu a mban u jighjigh u nan sha kwagh u iyol i Kristu ne. Mba yemen yô, shi da tile sha gbenda er una er adua hen tar ugen er Bolsena. Bolsena ngu ken tar u i yilan er ka Lazio, ken tar u Italy. Iyange hii adua u eren ken tar ne, i ka hii hanma adua nahan. Adua lu zan vough, kpa va kenden a iyol i Kristu sha ya maa kwagh gema. Nenge, awambe a Yesu Kristu due sha iyol na, haa un sha ave, kar haa sha ikondo i ka i tar sha tebul, i yila er ka corporal la. Sha hiihii a lu un je, kwagh ne ka mimi ga nahan, kpa nengen yô, maa lu awambe, yan kera fatyô u zan hemen adua ne ga. I tôô ikondo ne yem a mi, i da tese Pope. Shighe ne Pope yan lu sha ikôn, lu Pope Urban u sha unyiin. Shighe ne Pope lu ken tar u i yilan er Orvieto. Orvieto ngu ken kpen tar u Umbria, ken Italy di tsô. Nahan yange Pope tsua ior hen shighe ne, ve nenge sha kwagh ne, ve time sha kwagh ne vighe vighe, ve nenge a lu mimi je ka awambe a Kristu yô, ken ior mban mbagenev lu mbafan ahi a orbuter, mbagenev lu mbafan ityesen i eklesia tsemba tsemba, ityesen i yilan i ka theology la. Yange ve nenge sha kwagh ne, kuma nyom nyom, ka huror u inyom igen ve kaa mimi je, kwagh ne ka awambe a Yesu Kristu. Ka shighe ne yange i tôô ikondo ne, i ver i ken Orvieto, ken inyom i 1439 ye. Nahan hihi inyom la je man Pope ne, man yange kaa er, hanma inyom yô, i eren iniongo i iyol man awambe a Yesu Kristu, sha ci u umbur mlu u zegenan u sakramentu ne, man shi hemban cii je yô, uivande mba ve tese, mbu hemban yô, ivande yange i er ken tar u Bolsena ne. Ka nyi kwagh se hen ken iniongo i se lu eren nyian ne? Akaa nga gbenda se fatyô u henen yô, kpa m soo mer ma se hen sha kwagh ne nahan. Iniongo ne ngi taver se ishima er se hemba nan jighjigh ken mlu u Yesu ken iyol na. Orbuter ka yila kwagh ne ka real presence. Se na jighjigh se Yesu ngu ken iyol na kpôô kpôô, shighe u ka a er doo, Fada una pine a Icighan Jijingi, a sen sha uiwua mban, a gema ve, ve hingir iyol man awambe a Yesu Kristu la. Se na jighjigh se mimi je bredi ka a gema a hingir iyol i Yesu, man wain ka a gema a hingir awambe a Yesu Kristu. Kwagh ne orbuter ka a yila zegetiv ugen la ka transubstantiation. Iti ne kpa yuhwa, na u fa je u kwagh ne kpa yuhwa kpôô kpôô. Mlu a shighe yô, ka a kaha ga, bredi la kpa ka a kaha ga, wain kpa a kaha ga. Mlu ken zwa kpa ka a kaha ga. Kpa mlu u kwagh u orbuter ka a yila ka substance la, ngula ka a kaha. Kpa kwagh ne ka mystery, kwagh ne ka ivande i se fatyô u tan iwanger i tsembelee yum kpaa ga, kpa ka kwagh u se ne jighjigh je ne, shi ka kwagh u a lu kpaa je la. Ashighe agen ka i lu inja er mbagenev na jighjigh kuma ga nahan. A ci u se ne jighjigh kuma er mimi je Yesu ka a lu a vese ken Icighan Eukaristia ken adua yô. Ashighe agen aeren agen ka se la, ma se eren a ga. U nan ikyav yô, a lu hen we Yesu ngu ken adua nahan, u va adua sha shighe. Mbagenev ka ve va adua sha shighe ga. Ashighe agen ka se va sha shighe ga. Ashighe agen adua lu a bee ga, se yem kpa wese. Ashighe agen se va hen adua, se er iyol inja i se mba zan ma pati nahan. Ashighe agen se tema ken adua, ôron u ôron a mem kpa i hemba se. Ashighe agen wan u lumun kpa ga. Ashighe agen se er ayôôso ken adua gbem, shi se va hen church ikyua ikyua pe Yesu lu ken tabernacle la, kpa se eren ayôôso zan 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 inja i se mba mbayev kpaa nahan. Ashighe agen se ya ya kwagh ken church kpaa. Ayange a phone ne, mbagenev ka eren adua kuma number number phone ve zan zan adua ka a bee. Mbagenev mayange mba ze adoration ga, mba civir Yesu ken uma vev mayange kpaa ga. Akaa ne ngan nahan, ka akaa a i civir hen Yesu Kristu ga. Akaa ne ngan nahan, ka a lu inja er se na jighjigh mimi je Yesu ken iyol ne ga nahan. Zegeyange i nyian i eklesia sha won cii, a lu eren zegeiniongo i iyol man awambe a Yesu Kristu ne. M er msen sha gbashima me, Aôndo a lumun a nder ken uma asev, icivir i nan hen icighan sakramatu ne. Sakramatu u sakramatu, ngô u sakramatu cii ne. Aôndo a lumun a na er shighe u se va adua yô, se fa kwagh u se ve la, nahan se kpaa, se lu a ci ken adua ne, se na ishima yase, man iyol yase, man jijingi wase cii sha u civir Yesu ken adua. Shi a wase se u ngohol un a icivir, man shi u ngohol un fere fere kpaa er i doo u se ngohol un la. M er msen mer, Aôndo a lumun yô, a na er Yesu Kristu u nyian se lu eren zegeiniongo na ne, una na se cii iveren yô. Iniongo i iyol i Kristu kpaa i doo ken Kristu Shonto wase. Amen. Se sugh Fada Terka kpishi sha Loho u Dedoo hen a vese nyian. Lu nen se dedoo sha Lahadi u sha.